o le lauga i le Suafa mamanu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 6 o le tusi sa tatou faitauina mai le Feagaiga Fou, Peteru muamua, a o lona mataupu e 5. O le a fai ma matua, ou te toe faitauina. O le mea lea ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e tatau ai. O le manatu autu ua faasino mai e le Tusi Faitau Aso mo lenei aso, ua faaeaina le loto maualalo. Ua faaeaina le loto maualalo. Humility exalted. Humility exalted. A faaeaina se lualoto i le fanua, e lafo i ai le otaota, o ogalaau, o oneone, o asuemu, o maamaa ma alā, seia oo lava ina laugatasi ma le fanua, ona faaaoga loa lea i se mea e aoga ai. E tau foliga faapena le soifuaga lea tou te soifua ma ou ola ai, i le taotaomia ma le fetaui ma faigata o e vaivai ma le taualoa. Ae iu lava ina faaeaina ma siitia lo latou tulaga pe a punouai pea ma le onosai. O le faamalosi lea a Peteru i kerisiano o taape solo i Asia Itiiti. O le taimi o le vevela o sauaga a le Malo o Roma. O le taimi na tuli tausio ai nai tagata kerisiano e le maemaea o fitafita Roma ma fasia ai le toatele. Ae i ai mafuaaga o le matamataita o le Malo o Roma. Muamua, e le taliaina e tagata kerisiano le ifo atu i le emperoa po o le tupu o Roma. A o le faatosina lea a le Malo o Roma, e ola le tagata e ifo ma tapuai atu i le emperoa, ae fasioti le tagata e tetee. Lua, e le talia foi e tagata kerisiano le tapuai i atua faapaupau e feteenai ma lo latou talitonuga i le Atua soifua. Tolu, ua aveseseina le uiga o le faamanatuga. Ua tuuaia nai tagata kerisiano o ni tagata feai ma faanuupo, ona ua manatu o le faamanatuga o le talisuaga i le tino moni ma le toto moni o Keriso. Ua avea kerisiano ma faamata'u ia Roma. A manatu foi i le taimi o Iesu, o se luitau i le Malo o Roma le tulai mai o se tagata e sili atu nai lo le emperoa. O le ala lea o le tusi o le uluai tusi lenei a Peteru, ina ia faalaeiau i le au uso kerisiano, ina ia uumau pea le iumaea o le faatuatua, ma ia uluulu le onosai, a o feagai ma le tofotofoina o lo latou talitonuga i le Alii. O le faamalosi a Peteru ia loto maulalo, ia taofiofi mamau i taimi o tiga ma le olo palaina. E le laitiiti le taui o lo o mulimuli mai. O le vaega la sa tatou faitauina, Ua tuusao lava le feau i toeaiina o fai ma vaaiga i tagata lotu i ia aai. O se faaoloolomaau a Peteru i lo latou va faatoeaina, e faamafanafana ma faamanatu ai i toeaiina i Asia Itiiti, ia tautuana tagata lotu a o feagai ma faigata. Ia manatua, e faamoemoe le maopoopoga o le au uso galulue i le latou taitaiga faatoeaina. Faaata e Peteru, o ia o se molimau maumaututu i le galuega a Iesu. Ua aoao mai Peteru i le taitaiga a Iesu, na tiga le fesouaina i faafitauli ma le uunai malosi o Farisai ma tusiupu e faasese le uiga o le talalelei na afio mai ai, ae na fai malu lava ona faiva. O le avea o Peteru ma molimau, e le o faasino i se tagata sa vaai tino, a o ia sa nutimea faatasi ma mulumuluaufoe ma Iesu. Na tofo i tiga ma le faigata o le taufaifai a tagata, ma fetuliai solo ai latou faatagata e leai se saolotoga. Sa milo faatasi ma Iesu i taimi o ona puapuaga, e oo i lona faaeaina i lona toetu manumalo ma afioae i le lagi. O i ina na faaatoatoaina ai lona soifua talitonu. O le ala lea o lona tuualalo i toeaiina o i Asia Itiiti, ua ia vaai tino i le manuia e tupu mai i le onosai ma le faatoatoa i taimi o puapuaga. O le ala naunau atu lea i taitai ia tausi lelei lafu mamoe a le Atua ua tuuina atu ia te i latou, ae aua le solomua ia latou le faapologa ma saili ai a latou mea. O le finagalo o Peteru, ia malu mamoe ma maua le mafanafana e faafetoai ai luitau o le olaga. Faaauau le tusi a Peteru i lana tuumumusu i taulelea, ina ia faalogo ma usitai i toeaiina. Silafia lelei e Peteru le olaga faataulelea e lilifa i le faaali o le malosi ma le fia tutoatasi. Na o le feagai lava ma puapuaga e maua ai. Fai mai Peteru, ia loto maualalo. Vaai ne i misia faamanuiaga e maua e le tagata e faalogo ma amanaia timaiga. Ae silafia lelei lava e Peteru uiga ia, aua na ui mai ai a o mulimuli ia Iesu. E fai o le vave o lona ita, a o le lē faalogo. E ui o ia o le pola puipui mo le alii, ae sa ese lana faamuamua. Lea na iu lava i lona faafitia o Iesu. Na pupula atu lava le alii a o faafiti, ou te le iloa le la tagata. Ua maumautaia ai lona fiatoa, a ua iloa ai foi lona le sauni e tali puapuaga o le avea ma soo. Lea ua la ua momoli atu lana feau e taui ai lona alofa faamaoni, o le auala lea e tumau ai i taimi o puapuaga, ia loto maualalo. O lo o tusia i le faaiuiuga o le fuaiupu e 5, e tetee le Atua i e faamaualuluga, ae foai mai le alofa tunoa i e loto maualalo. Lona uiga, e le fiafia le Atua i le tagata faamaualuga. E le o ola foi i lalo o aao o le taitaiga aao malosi o le Atua. O le faailoga foi lena o le lafoai o le Atua. E galue fua foi, e le maua le meaalofa a le alofa tunoa ua faatatauina i aso e tatau ai. Paia e o le Pulega ma le tofiga mamalu, ou te manatu o se faamalosi lea mo tatou uma. E le faigofie ona faatino lea aga a le loto maualalo. E i ai le taimi e fetaui ai ma oneone, o maamaa, o ogalaau, o nisi taimi o ala, a o mea na e faaeaina ai pe a o tatou manumalo ai. O le lotomau ma le maelega i le faatuatua ia Keriso, tatou te manumalo ai i fita. O mea faapaia fofoga, o mea faavaivailoto, o faaosoosoga ma tofotofoga, ua vave sina ai outou lauao, o mea na e suesueina ai tatou. A ua tusia e Peteru, o le loto maualalo e faamaualugaina ai tatou i le aso e tatau ai, pe a o tatou onosai ma talimalu mea faigata o le olaga. Lau Susuga i le Toeaina ma le Faletua, faamalo le taitai i oulua nafa faaleoleo mamoe i le Pulega. E le tauilo le fai ma le totoa o oulua faiva talu ona pasi atu le fua. Faamalo le faatoatoa, faafetai le tofa manino o lo o mapo ai upu popo o lo o faatonufolau ai le tatou Pulega. Fai mai le muagagana a tagata Maori, o le laau e tu maualuga e fetaui lava ma matagi malolosi. Ou te talitonu, e ui ina fetaui ma matagi malolosi, e le mafuli se laau e mauaa i le Atua. Aisea? E le o faia le galuega ona o se isi mafuaaga, ae ona o le loto maualalo i le valaauina. Le paia o le aufaigaluega i faafeagaiga ma faletua, tatou matua penisione ma faletua, nai aoao ma faletua i totonu o aulotu taitasi, faamalo le fai o le faiva. O outou masani i le fagota i tai e lua, e te tiu i le loloto, e te mauia foi i le tai pe. A oo ina e pisi samia, e te taotaoama ma e taunapa i le tata. Faamalo le galulue i lenei tausaga. Le paia o tiakono, talofa e, ua e faasee ou mamalu ae ua e tuavae i le feau faataulelea. Ua e tatau le lea se i tapaipu le toeaina ma le faletua. Ua e le faasoa mo afoeina lou faiva, a ua e lufilufi limalelei aua le aufaigaluega. Ae sili ona inu malie Keriso e ona le talalelei i lo outou soifua galulue. O le oofu lava lea i le loto maualalo, ne i le tau lo outou faalupega, o oe o le poututoa. O le pou e malosi lana tu, e toa ae maulalo le loto, e talia ai tiga. Mo tiakono faatoa faauuina i lenei taeao. Faafetai i lo outou soifua fia ofoina mo le Alii. Tautuana, e auauna ma le loto maualalo. E taua lo outou tofi, ae sili ona taua lo outou lagonaina o oe o le tagata ua auauna, ua valaauina e auauna mo Keriso. Manuia lo outou tulai mai. Le paia o le Pulega, o le tala a le Tusitala i le faifaatoaga ma lana asini. Na sese le asini, i se lua maualalo ma pau ai. Fiu le toeaina e taumafai se togafiti e faaola ai le asini ua le mafai. Na iu ina manao e tanu ola si meaola se i tulou. Peitai, e le i o faatasi le futia ma le umele. Na faia e le asini le auala e ola ai. A asu atu le oneone, ua lulu ese ma tu ai i luga, seia oo lava ina ea i luga ma faasaoina ai. O upu a le Tusitala, shake it off and rise. Wellington i Matu, a fetaui ma faafitauli, e tofotofoina ai lo tatou loto maualalo, shake it off and rise. Fai mai Peteru, e oo mai le taimi e faaali mai ai le leoleo mamoe sili, e maua e tatou le pupula e le mavae lava pe a oooo lo tatou onosai. Tautuana laia, o le loto maualalo e faigofie pe a shake it off and rise. A o agai atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou, tatou maua le loto maualalo e faatali ai le pepe fou, o le malamalama sili mo le lalolagi. Ia avea lona afio mai e maua ai ni loto fou ma ni tagata fou, ma se malosi fou e fau i le loto maualalo. Le laoai lea, le auso e, o le faamanatuga lea o le faaolataga a Keriso. O le faataiga sili lea o le loto maualalo. Tiga le feanu ma le sasa, o fao, le tao ma le paletuitui i lona ao, ae le i tali aaina. Na oo lava i le satauro ma faaeaina ai lona mamalu silisiliese. O lona maliu ma lona toe tu manumalo, ua tofusia ai tatou i manuia faavavau. Manuia tele le Kerisimasi Pulega Wellington i matou ma le tausaga fou. Ona o Iesu. Amene.